dengan ucapan basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baguruk terbuka jasa galang. Tanah jadi tanah yolan olalayoy hari lalaroy malam jualalayoy ay lalay Cupa panua gantang balan juang demak kecupa urang tigo dua alai tapakai di minang kabau alai di banyo kini alai tuan ojo salam sambadi anjuang yo mak baminta maaf banyak alai garajo pantun ko malam pau alai di manyo kini alai yo tuan di jabi akain di wali ama di jabi abang tikanganyo alai tuana bangun tikanganyo ama oi daram ni nyoren di nyolalai nani minta tapi ya kami wajani ama pakai dosa anak dan bakasamu alai tuana ilanan bakasamu ama bailat tiare nyoren di nyolalai karetayo Kalilawa di pulau Rimbang
ruso matirang Nabi alai lalai matirang Nabi alai di bayo kini alai waktu anai Eko gawa minta ditimbang nema badoso ampunan Nabi alai alai ampunan Nabi alai ai ragunen dinyoren dinyo iyo tulanai Abaringin dipakai membawakan tuana hari alai tuana ikan tuana hari ama pengaran dinyoran dinyoran lain tuana ada yakin sama waniai ama pahimangas wamalam kini alai tuana ikamalam kini ama wayatala arirenam tala alainan itu Tio kampuang tio babini kareson lado pulauan nadi siko alai tuan noyan nadi siko alai oi rusuaden dinyo iyo bara umuanyo tio babini tio batia maswana jokara ajoyo Ikurang rumanan nomor barakareson sajalai nyoba rubah alai baru basu alai rila malam juo isanoi kok nomor baranda akan rasa kodi tua amayu alai tua amayu alai pai karam ni nyoren dinyolan alai karita Ya Bang Cio, seru banget juga kawan, silakan merapik sama kedap duduk ya. Dima deka reson katakan demak tio kampuang saja bininyo alai latubi ninyo iyo oi rusuaden dinyo awak buruk bini banyak pulo ya buru asala alaku ama padoran saya mati rasul alai mati rasul ama ai karam dinyoren dinyolalai karidina Jali ana Allah takkan tuan ema antakan baakam manyo alai manyo alai ragunen dinyo iyo kareposoy taman wandena sadaan duduk di antanan malatua amayu alai
juana tua maknyolan lai gara dua samal lamkolan lai ladin ayah gila singgala arang lamu jeda ulu alai tuan ayah jeda ulu ama ay karam ne nyoren dinyolan lai tuan Bismillahirrahmanirrahim. Papanjang talu perdana paca talu akan gojok dari Bang Jio Serombongan. Salamat beguros mamsut tuk kabak kiamat dun sanak sadonya ndak bibak yang sisiakan ndak bego di papate dalam lingkungan salam Bang Jio sarta rombongan bakal kawan dia. Oi lagu iko enak minta. Oi tukang pocari madu duanya. Nama janggui panjang di belakang sajo kini ko ado banada. Oi ambaca ngawa punyo urang bau ya juo nan kanduang janggui panjang kapalo sulada tabayang dek denai apa kambiang ama ambo sabana panjang mana janggui nyong kok lain amua udah ke batu sangka denai lah 7 bulan noi dek marado udah siap pulo namonyo nan mapulo nana diajujai nan bajanggui ala kamungko tuan noi oi mencali lupa kawangkai oi samui lesui na iyo pulo banganis dari udah janggi katu bajoy gak masabik dari pantun nikah sama tako kondak batanyo namu adik sia namu sebenarnya udah janggi biko lo sedang garau lain nampak nikah aja koy babi sia udah janggi kapos karena janggi telingonya ayah rancak pulo bajanggu panjang dah sanang ka diurui-urui manjalang lalo oi montai oi kok ke sungai Patoy oi udah pulang di siko rumah mintuo ambo jalean banala kambo dari pegoro batu gajah sarto pagi lagu di papanjang tolong di ison di menangga pantun ison sabatako masuk ayat telingo kami cumarina manikam ya nyalayoy ada damas dabu ya pagi aya amma cangko lagunya ay ko lagunya ada buya ko obani ay langsung anak kini tarago kapan abanang kodo panu apa ya dama nantinya dari Papalim Buya Pagi Damas Puro tu gajah negeri papanjang ulang pantun rina no sumatako baliak pasan Papalim singke nyo layuan seketelena ya layoy de Papalim ada ngalakini baulang pantun yo samalam ko ay samalam ko da buya ko bani ay lansuangan kini
tarago kapan abanang modo ko panu apa ya manantino sakali lerina dan pantun lah bulang layuknya latar sore kami cuman ekspresi Rina itu dan nampak di papalim dia balendang Rina sana boleh layangan pandangan kabake papalim disiku hati mako kasanang sajuk di kiro-kiro ya coba danganyo de papalim Allah memandangi malam ko lai de apa ko taraso lai maraso tak mungkin nambe janji dibuwe juo papa up the mas Rina aja lah kate sana boleh pesan dari papalim melalui damas batu gajah sarto buya bagi kalau model itu agak-agaknya ibana sanang nati papalim di buya jaya menumpang bawa di papalim di kukuak saja dan comeh ya lagu ikola di papanjang lairami pagurau tibong ayah singo ndak tadangalai suaroyo biak kudo di kandang orang di galanggang kitonan punyo ada buya berarti belum dari Bang Munaf 10 ton lay di meja belakang Yomana angin pulau telinggo menengah pantun Rina sebatako katilah Rina balik sembarang pantun negara puta cuma lupa Abang Munaf sayang di jembatan pada mas dari damas buya baki papalim dia petak beli kena berlaku Rina jola kate balik sangkian di Rina Abang Munaf sayang cuman dan mato Rina bayang layang pula kawake buya baki kan rancak pula jangkit dah samo lo jangkit udah jangkit di belakang cuman agak panjang di udah belakang seketik ya Bang Munaf sayang di belakang dua coba danga de udah buya nang kanduang janggu ijo apa da buya pupu atau tumbuhannya de suburbana da buya kok panjang bana oi jangkui dah buya tidak sepanjang jangkui udah nani balakang naniko oi naniko de tuanai de ina na para luai panjang abana ala tumbuh ala de inyo itu sajolah jadi juo malang mana apa awak ndak bajanggui awak cak poka ya dari Abang Munaf lagu di papanjang kan duo nampak di Rina jeka dua non abang jangui panjang pertama buya paki dan kedua abang jangui di belakang kalau abang jangui di belakang di pupuk mako sepanjang itu jo kasih sayang tapi kalau buya paki mako di jangui panjang tentu jo zikir bila pupuk ya tambah ya lain dari Abang Eri 10 ton lagu di papanjang non banjangguik di belakang tuh buya aja tuh ya buya ide namanya tuh
Pesan dari Abang Eri yang Buya Ide nama beliau. Lanjut leka. Abang penjago itu Buya Ide nama beliau. Iya. Da Buya Ide kamari lah bali ada. Karaga denai basalam baduo. Kama mako janggui nyoyo pulo. Batanyo udah pakai adia lai ko cocok kajadi joinyo dek kareson jawe latanyo abo. Ya dari Tukapotja Abang Lenis serta Pak Jorong Mudo Abang Alip Kergojo diukur jangkauan tibu Rantau Jawa ke Jalang izin pamit pulang. Terima kasih tuan rumah. Dulu kami salangkan dengan melaksana 1 Mei maafkan mulit telempek kata tandorong. Terima kasih Pak Jorong Mudo Bang Alip serta Abang Lenis Pak Jorong Netu Tukapotja dari tuan rumah di Lampe Jatinu Suci mungkin nih hati-hati di jalan. Lanjut. Terima kasih apa jorong elo pulang malamku tuanui kamana bangsa minta tolong indah dan kontan surang ajuo surang ajuo omak datua Nanto kanala basa Buya Ide lai kamari da Buya ado bana baduo ainan manjanggui yunan manggilo sungui bang Wandi ayam pos. Yalah Damas Batu Gajah Sarto Buya Paki kita tinggalkan ke Oya Abacang dari Paguro Batu Gajah Sarto Montai Dai Remon Dasaat Putra Gadui lagunya Sungai yang Baru lampu togok pakai palito desalai hari lasanjo kok ikan naju masuk nalamo jatuh badare si ayamato yang rancak musaji edisi jua pincuran latampe mandi kamalabadan megawati inggangan dapuntan indah surang ala ailana akan dukangoi dan kontan indah surang ala ayalah karmara di inyulah kauai sana ibu ayah jawab dulu ala rimayu inilah
Dai dari Dai Rumah Pegoro Montai seriang jalagu neriko uku jangko nombate rantau Jawa ke Jalang sampai disko gurau kami. Terima kasih tuan rumah pelayanannya dulu kami sarankan tinggal bersana 1 Mi. Salamat Pegoro kena 3 maaf kada mulit terlempek kato tadorong. Terima kasih Montai Dai tentunya dari tuan rumah serta tim nomor 3 di Lape Jatinu Suci Mugon Janiah hati-hati di jalan Dayon. Cuman pasan dari Pegoro Batu Gajah dari Dayon Saratu Dasaat Putra Gadui Dai Pegoro Mantai kalau le dapet pinta je pintu manga bagage pulang di kampung ledoke samu saja laju semando kita ampos pulang biko bagai kiroyang angker kajana pulang tu gaya yang kadang nyawa ia disingkara anyui sarano watapadi ayat daran pamari indaran baluana denarato ila agwa mungtayoy karam danadi nyuala dimayo ini karam karam dan oi Allah sari baremang hitang sadang akan tumbuhan ti ibulah oi sadang makan tumbuhan ti ibulah di mayuti inilah anak akan di Batu Gajah kalai tibo nande amontai kalai datang di mana nabansai kapag unoy dena nakayo tadang apulang nanakanduay oi dena nakayo tadang apulang lakaraman di ino tuan ya dari Ayah Singo Bang Wandi saratu pondok diru Jayam Kampuang Pegoro dari Bukit Kanduang di rantau jauhan ke Jalang eten karena Bukit Kanduang baliku jalan ke Tampua izin pamit pulang sampai disko guru kami sekali maaf kada mulit telompek kata tadorong dulu kami salangkat yang bersana sademi ya terima kasih ya Rabi baru ayah ya saratu Bang Wandi pondok diru Jayam Kampuang dari kami tim petugas sekali lagi jatuh rumah kerja pokok Selabangka di Lape Jatinu Suci Mugon Janiah hati-hati di jalan dia. Cuma ya kalau nak pulang ya tisliki dari Tanjung Pinang hubungan pas deh. nan babi nil
bila balik pulang tinggal di sikoinan marano oi saja kete mencinta sana sampai kini merasai oi mandai oi sampai kini merasai larus wadna di ijo kalau cuy berikut dari Pagoro Batu Gajah Dayot Sarto Saat Putra Gadui jadi pepanjang kalagun ko tolong di urang Sungayang sampaikan benda kagunya aja lagu kinantan urang Sungayang ke benda Sungayang baru kan kojo di lai ibu dosen tetulai barato pembagian tak sapu urang nanti bawa kesandonya ya tarik gadang musaji rang Sungayang tujuan pincuran tampe mandi oi deh mali musaji orang tabayang seorang tampe mengaji rang batu gajah tabayang serau tampe mengaji antara di dan lakalau cuy yalah Pagoro Batu Gajah serta Pagoro Gadui kita tinggalkan ke Sungayang baru